Saddhā karaṇatto. Pubbe navavidhaṃ pubbakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Taṇṭhānasamajjanañca taṭṭhapadīpojdhāraṇañca āsanapaññapanañca pānīyaparibhojanīyūpaṭṭhapanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva akatuposathānaṃ pārisuddhiyāpi āharaṇañca utukkhānañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnamovādo cāti. Tattha purimesu catūsu kiccesu idāni suriyālokassa atthitāya padīpakiccaṃ natthi. Aparāni tīṇi bhikkhūnaṃ vattaṃ jānantehi ārāmikehipi bhikkhūhipi katāni pariniṭṭhitāni honti. Chandāharaṇapārisuddhiāharaṇāni pana imissaṃ baddhasīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi. Utukkhānaṃ nāma ettakaṃ atikkantaṃ ettakaṃ avasiṭṭhanti. Evaṃ utu acikkhanaṃ. Utunidhāpana sāsane hemantagimhavassānānaṃ vasena tīṇi honti. Ayaṃ vassānotu imasmiñca satta ca uposathā ekā ca pavāraṇā. Iminā pakkhena eko uposatho sampatto, eko uposatho atikkanto, pañca ca uposathā ekā ca pavāraṇā avasiṭṭhā. Iti evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Evaṃ āvuso. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathagghe uposathatthāya sannipatitā bhikkhū ettakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana uposathagge 20 bhikkhū sannipatitā honti. Iti evaṃ sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Evaṃ āvuso. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ natthitāya natthi. Iti sakaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ katattā, nikkaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ pakatiyā pariniṭṭhitattā. Evantaṃ navavidhaṃ pubbakiccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca pubbakicce saceso divaso catuddasi paṇṇarasi samaggīnamaññataro. Yathājjuposatho paṇṇaraso yāvatikā ca bhikkhū kammappattā saṅguposatharahā cattāro vā tato vā atirekā pakatattā pārājikaṃ anāpannā saṅghena vā anukkhittā. Ceta kho hatthapāsaṃ avijahitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā, tesañca vikālabhojanādivasena vatthusabhāgāpattiyo ce na vijjanti, tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇavasena vajjetabbo koci vajjeyya puggalo ce natthi. Evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti kātuñyutarūpaṃ. Uposathakammassa pattakallattaṃ viditvā idāni kāriyamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho. Ajjuposatho paṇṇaraso, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocettha pātimokkhaṃ uddisissāmītaṃ. Sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti, so āvikareyya, asantiyā abyāpajjhā tumhehi bhavitabbaṃ. Tumhehi bhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ avasāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ avasāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya, sambojjhānāvasavādassa hoti. Sambojjhānāvasavādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā, tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santī āpatti āvikātabbā, āvikatā hissa phāsu hoti. Nidānaṃ niṭṭhitaṃ. Tatra me cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ āpajja kayādubbalāṃ anāvikatvā methunaṃ dhammapaṭisevāya alamaso tiracchānagatāyapi pārājiko hoti saṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmaṃ vā araññaṃ vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ānaneyya yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā haneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā corosi pārosi hosīti nosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti saṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya satthahārakaṃ vā sappariyeseyya maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya maraṇāya vā samādapeyya ahaṃ bho purusa kiṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitena matante jīvitā seyyoti. Icchitamaṇo icchisaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya maraṇāya vā samādapeyya ayampi pārājiko hoti saṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamaññadassanaṃ samudācareyya iti jānāmi iti passāmīti, tato aparena samayena samudappayamāno vā asamudappayamāno vā āpanno visuddhā bhikkhu evaṃ vadeyya ajānamevaṃ āvuso apassaṃ jānāmi apassaṃ passāmi tucchaṃ musā vilapinti aññatra adhimānā ayampi pārājiko hoti saṃvāso. Uddiṭṭhā kho samattā cattāro pārājikā dhammā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āvajjitvā na labhati bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsaṃ yathā pure tathā pacchā pārājiko hoti saṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī. Evametaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesa dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanakasukkavisaṭṭhi aññatra sukkīnatā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mūḷhakāmena saddhiṃ kāyasaṅkhātaṃ sammāpajjāya hatthaggāhaṃ vā veṇḍagāhaṃ vā aññatra vā aññassa vā aṅgassa parāmasanaṃ saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mūḷhakāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāseyya yathātaṃ yuvāyuvatīhi methunaṃ visaṃhitā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mūḷhakāmassa santike attakāmaparicariyā vaṇṇaṃ bhāseyya etattakaṃ bhagini paricariyānaṃ yamādissaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyāti methunaṃ visaṃhitena saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ sammāpajjāya itthiyā vā phassamatiṃ phusavā itthimatiṃ jayatane vā jaratane vā antamaso taṅkhaṇikāyapi saṅghādiseso. Saññācikāya pana bhikkhunā kuṭiṃ kārayamānena assāmikaṃ attuddesaṃ pamāṇikā kāretabbā. Tatridaṃ pamāṇaṃ dīghaso dvādasa vidatthiyo sukhasā vidatthiyā tiriyaṃ sattantarā bhikkhū āpannetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārāmassa parikkhāmaṇaṃ. Sārāme te bhikkhū vatthusmiṃ aparikkammaṇe saññācikāya kuṭiṃ kāreyya bhikkhū vā anapaneyya vatthudesanāya pamāṇaṃ vā atikkāmeyya saṅghādiseso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhū āpannetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārāmassa parikkhāmaṇaṃ. Sārāme te bhikkhū vatthusmiṃ aparikkammaṇe mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭhullāso āpatito amūlakena pārājikena dhammena āḍaṃseyya appeva nāma imamhā brahmacariyā cāveyyanti, tato aparena samayena samudappayamāno vā asamudappayamāno vā amūlakañceva taṃ atikkaraṇaṃ hoti bhikkhu ca so taṃ patiṭṭhāti saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭhullāso āpatito aññabhāgiyassa adhikaraṇassa kiñci tesaṃ lesamattuṃ āpadeyya pārājikena dhammena āḍaṃseyya appeva nāma imamhā brahmacariyā cāveyyanti, tato aparena samayena samudappayamāno vā asamudappayamāno vā aññabhāgiyañceva taṃ atikkaraṇaṃ hoti koci teso lesamatto āpatinno bhikkhu ca so taṃ patiṭṭhāti saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkamāya bhedanasamitiyaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggayha tiṭṭheyya, so bhikkhu bhikkhū evaṃ sampajānīyo mā asmā samaggassa saṅghassa bhedāya parakkami bhedanasamitiyaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggayha aṭṭhāsi sametāyasmā saṅghena samaggo sammodamāno vivaḍḍhamāno ekuddeso paṭiparijjatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhū vacamāno tatheva pakkaṇīya, so bhikkhu bhikkhū yāvatatiyaṃ suddhāvāsetabbo tassa paṭiccajāya yāvatatiyañce samudāsiyamāno taṃ saccheyya iccetaṃ kusalā no te paṭiccajāya saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhu hoti anuvattakā vakkavādakā eko vā dve vā tayo vā te evaṃ vadeyyuṃ mā asmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci apaduṭṭha dhammavādī ceso bhikkhu byavādī ceso bhikkhu amhākañce so bhikkhu chandañca ruciñca ādāya voharati jānāti no bhāsitabbeti amhākampetaṃ khamātīti. Te bhikkhū bhikkhū evaṃ suvacanīyā mā asmanto evaṃ avocuṭṭha na ceso bhikkhu dhammavādī na ceso bhikkhu byavādī mā āyasmantānampi sannayhitvā ruciṭṭhā sametāyasmantānaṃ saṅghena samaggo sammodamāno vivaḍḍhamāno ekuddeso phāsuviharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva paggaṇheyyuṃ. Te bhikkhū bhikkhūhi yāvatatiyaṃ suddhāvāsitabbā tassa paṭiccajāya yāvatatiyañce samudāsiyamānā taṃ saccheyyuṃ iccetaṃ kusalā no te paṭiccajeyyuṃ saṅghādiseso. Bhikkhu paneva dvapacchājātako hoti uddissa veyyāvaccanesu sikkhāpadesu bhikkhūhi saha dhammikaṃ vuccamāno attānaṃ āpajjantaṃ karoti mā maṃ āyasmanto kiñci avacuṭṭha kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā ahampāyasmante na kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā vinamatthāyasmanto mama vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhū te bhikkhū bhikkhūhi evamassa so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo mā āyasmā attānaṃ avacanīyaṃ akāsi vacanīyameva asmā attānaṃ karotu āyasmāpi āyasmāpi bhikkhū āyasmāpi bhikkhū vadetu sahadhammena bhikkhūpi อะไรนะครับ Āyasmāpi bhikkhū vadetu Āyasmāpi bhikkhū vadetu sahadhammena evaṃ sammatthā hitassa bhikkhūpi Bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena, evaṃ sabbatthānaṃ hitassa bhagavato parisāya, yadidaṃ aññamaññavacanena aññamaññamuṭṭhāpananti. Evañca so bhikkhu bhikkhūnaṃ anuttaraṃ paccaññāya, so bhikkhu bhikkhūnaṃ yāvatatiyaṃ sirīvāsitavo tassa paṭicchādāya, yāvatatiyañce samaṇā samesaṃ no taṃ utsajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce utsajjeyya, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kulatto ca kho pavasamaṇātaro, tassa kho pavasamaṇātarā dissanti ceva suyyanti ca, kulaniyañca tena duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca. So bhikkhu bhikkhūnaṃ evamuvaca vacanīyo, āyasmā kho kulatto kho pavasamaṇātaro, āyasmato kho pavasamaṇātarā dissanti ceva suyyanti ca, kulaniyañca āyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca, pakkamantāyasmā emamhā āvāsā āranti, idheva senanti. Evañca so bhikkhu bhikkhūnaṃ vacamāno, te bhikkhū evaṃ vadeyya, janagāmino ca bhikkhū, desagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino ca bhikkhū, tādisikāya āpajjeyya, ekaccaṃ pabbājenti, ekaccaṃ na pabbājentīti. So bhikkhu bhikkhūnaṃ evamuvaca vacanīyo, māyasmā evaṃ avāca, na ceso bhikkhu dhammavādī, na ceso bhikkhu byāpādi, māyasmantā. Na ca bhikkhū janagāmino. Na ca bhikkhū janagāmino, na ca bhikkhū desagāmino, na ca bhikkhū mohagāmino, na ca bhikkhū bhayagāmino, āyasmā kho kulatto kho pavasamaṇātaro, āyasmato kho pavasamaṇātarā dissanti ceva suyyanti ca, kulaniyañca āyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca. Evañca so bhikkhu bhikkhūnaṃ Pakkamantāyasmā. Pakkamantāyasmā emamhā āvāsā āranti, idheva senanti. Evañca so bhikkhu bhikkhūnaṃ vacamāno, tatheva pakkaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūnaṃ yāvatatiyaṃ sirīvāsitavo tassa paṭicchādāya, yāvatatiyañce samaṇā samesaṃ no taṃ utsajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce utsajjeyya, saṅghādiseso. Uddiṭṭhā khalu āyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā. Nava parivārikā cattāro yāvatikā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, ไม่ใช่สิ Yāvatihaṃ. Yāvatihaṃ jānaparicchetena tāvatihaṃ tena bhikkhunā akāmā pūretabbaṃ paribhuttaparivāsena bhikkhunā uttariṃ chārattaṃ bhikkhumānattāya pāṭitabbaṃ. Ciṇṇamānatto bhikkhu yassa siyā vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho, tassa so bhikkhu abbhetabbo. Ekenapi ce ūno vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu na abbheto, te ca bhikkhū gārayhā, ayaṃ tattha sāmīci. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Saṅghādisesuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho paṭicchanne āsare ārāmaramīye nisajjaṃ kappeyya, dhammenaṃ saddheyyavacasā uddekādisvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyyavacasā uddekā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Na hi vaggo paṭicchannaṃ hoti, nālaṃ kamaniyaṃ, araññako hoti mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, dhammenaṃ saddheyyavacasā uddekādisvā dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya, saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo, saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyyavacasā uddekā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayampi dhammo aniyato. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Aniyatuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Niṭṭhitā ca parisāmica bhikkhūnaṃ upasamika dine dasāhaparamaṃ atirekacevaṃ dhāretabbaṃ, taṃ atikkāmiyato nissayyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitā ca parisāmica bhikkhūnaṃ upasamika dine ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena avippavāseyya, aññatra bhikkhusammatiyā nissayyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitā ca parisāmica bhikkhūnaṃ upasamika dine bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbā, paṭiggahetvā khippameva kāretabbaṃ, no cassa paripūremāsaparamantena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ, ūnassa paripūreyya, pacchāya uppajjāseyya, tato ce uttariṃ nikkhipeyya, satiyā uppajjāseyya, nissayyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakāya gabbhinīyā purāṇatabhivanto vā viya vā rajāpiyo vā agothāpiyo vā, nissayyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakāya gabbhinīyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya, aññatra pāripūratā, nissayyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ gahapatiṃ vā gahapatiṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya, aññatra samayā pācittiyaṃ, tatthāyaṃ samayo, acchinnacīvaro hoti bhikkhu naṭṭhacīvaro vā, ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātako gahapati vā gahapatānī vā bahūcīvarehi abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, santuttaraparamantena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ sādhitabbaṃ, tato ce uttariṃ sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva udissa aññātakassa gahapatissa vā gahapatī vā cīvaracetāpanaṃ upaṭṭhaṃ hoti, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpayetvā itthaṃ nāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe pavārito upasampanno vā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpayetvā acchādehīti, kalyāṇakammañca taṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva udissa ubhinnaṃ aññātakānaṃ gahapatiṃ vā gahapatāniṃ vā paccekacīvaracetāpanā upaṭṭhā hoti, imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpayetvā itthaṃ nāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tatra ce so bhikkhu pubbe pavārito upasampanno vā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpayetvā acchādetha, ubho vā santā, ekenapi kalyāṇakammañca taṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhumānena odisā rājā vā gandhabbo vā brāhmaṇo vā gahapati ko vā dutiyaena cīvaracetāpannaṃ pahīneyya, iminā cīvaracetāpannena cīvaraṃ cetāpetvā itaṃ nāma bhikkhuṃ cīvarena accacehitīti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ odisā cīvaracetāpannaṃ ābādhaṃ paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpannanti. Tena bhikkhunā so dūto evamassa vacaniyo: Na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpannanti. Cetāpannanti. Cetāpannaṃ paṭiggaṇhāma. Cetāpannaṃ paṭiggaṇhātu. Cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma. Paṭiggaṇhāma. Cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma, kālena viyyati. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi kho panāyasmanto koci veyyāvaccakaroti. Cīvaratthake bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro niddisitabbo ārāmiko vā upāsako vā, eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaroti. So ce dūto taṃ veyyāvaccakaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakaraṃ niddisi, saññatto so mayā upasaṅkamatu, āyasmā kālena cīvarena taṃ accacesatīti. Cīvaratthake bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā dvittikuṭaṃ codetabbo sāretabbo, attho me āvuso cīvarenāti. Dvittikuṭaṃ codayamāno, sārayamāno taṃ cīvaraṃ ibbādeyya. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce anibbādeyya, catukattuṃ pañcakattuṃ chakkattuparamaṃ tuṇhībhūtena uddissa ṭhātabbaṃ. Catukattuṃ pañcakattuṃ chakkattuparamaṃ tuṇhībhūto uddissa tiṭṭhamāno taṃ cīvaraṃ ibbādeyya. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce ibbādeyya, tato ce uttariṃ bhāvayamāno taṃ cīvaraṃ ibbādeyya. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ, no ce ibbādeyya, yatassa cīvaracetāpannaṃ ābādhaṃ tattha samaṃ vā gantabbaṃ dūto vā pahītabbo. Yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhū odisā cīvaracetāpannaṃ pahīnanteha na taṃ tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ anubhoti, yuñjantaṃ sakaṃ mā vo sakaṃ vinassīti, ayaṃ tattha sāmīci. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyamissakaṃ santaṃ kārāpayānisayaṃ pācittiyaṃ, yo pana bhikkhu suttakāraṃ erakkhaṇo vānaṃ santaṃ kārāpayānisayaṃ pācittiyaṃ, navaṃ pana bhikkhunā santaṃ kārayamānena dvepakkā suttakārakānaṃ ādātabbā, tariyaṃ odātānaṃ satthaṃ gotriyānaṃ, anantā ce bhikkhū dvepakke suttakārakānaṃ erakkhoromānaṃ tariyaṃ odātānaṃ satthaṃ gotriyānaṃ, navaṃ sataṃ kārāpayānisayaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santaṃ kārāpetvā chappāsā niddhāretabbaṃ, orena ce channaṃ vasānaṃ taṃ santaṃ visajjetvā vā avisajjetvā vā aññaṃ santaṃ kārāpeyya, antarabhikkhusammutiyānisayaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanasantaṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasantassa sāmantā sugatavidatthi ādātabbā dubbaṇṇakaraṇāya, anantā ce bhikkhū purāṇasantassa sāmantā sugatavidatthi ādātabbaṃ. Navaṃ nisīdanasantaṃ kārāpayānisayaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva addhānamaggaparitvārassa ekagoṇamani uppajjeyyuṃ, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni, paṭiggahetvā tiyojanaparabhaṃ sahatthā hāretabbāni, asante harate, tato ce uttariṃ hareyya, asantepi harate, nisayaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu antarakāya bhikkhuniyā erakkhaṇo paṇḍito vā parivāracāpeyo vā āgato vijāpeyo vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūparajataṃ uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā upanikkhittaṃ vā sādiyeyya, nisayaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasammoharaṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyavikariyaṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyavaggo dutiyo. Dasahāparabhaṃ atirekapatto dhāretabbo, taṃ atikkammayoto nisayaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapaccavekkhaṇena pattena aññaṃ navapattaṃ cetāpeyya, nisayaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nissajjitabbo. Yo tassa bhikkhuparisāya pattapariyanto, so tassa bhikkhuno pāṭitabbo, ayaṃ te bhikkhu patto yāva bhedanāya dhāretabboti, ayaṃ tattha sāmīci. Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ parisānīyāni bhesajjāni seyyathīdaṃ: sabbi navanītaṃ telaṃ madhu phāṇitaṃ, tāni paṭiggahetvā sattāhāparamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni, taṃ atikkammayoto nisayaṃ pācittiyaṃ. Māso seso gimhānanti bhikkhunā vassikasāṭikacīvaraṃ pariyesitabbaṃ, aḍḍhamāso seso gimhānanti katvā nivincitabbaṃ, orena ce māso seso gimhānanti vassikasāṭikacīvaraṃ pariyeseyya, orenaḍḍhamāso seso gimhānanti katvā niveseyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ datvā kupito anattamano acchindevā acchindāpevā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ suttaṃ vijñāpetvā tantevā ihiṃ cīvaraṃ vāyāpeyya, nisayaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva odisā aññātako gahapati vā gahapati vā tantevā ihiṃ cīvaraṃ vāyāpeyya. Tathare ce so bhikkhu pubbe pavārito tantevā ye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ udisā viyyati, āyatañca karontaṃ apidañca suvidañca suppavāridañca suvillekhitañca sutadiṭṭhañca karotha, appeva nāma mayampi āyasmantānaṃ kiñcimattaṃ anupaṭṭhajeyyāmāti. Evañca so bhikkhu pubbato vā iñcimattaṃ anupaṭṭhajeyya, antamaso vinavā namattaṃpi, nisayaṃ pācittiyaṃ. Dasahānāgataṃ atikkammasi pūrṇamaṃ bhikkhuno paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya, accekaṃ maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā yāva cīvarakārasamayaṃ nikkhipitabbaṃ, tato ce uttariṃ nikkhipeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Uposathasāmaṃ pana kaṭṭhakā pūrṇamaṃ. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsanasammatāni sappaṭibhayāni, tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya, siyā tassa bhikkhuno kocideva paccayo, tena cīvarena vippavāseyya, chārattaparamattena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ, tato ce uttariṃ vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jhānaṃ sanghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano parāmeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nissaggiyā pācittiyā dhammā niṭṭhitā. Ime kho pana samanto 92 pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sampajānamassa vā te pācittiyaṃ, obhāsa vā te pācittiyaṃ, bhikkhupesu ye pācittiyaṃ, yo pana bhikkhu anupasampannaṃ vata so dhammaṃ vāceyya pācittiyaṃ, yo pana bhikkhu anusampannena dvirattāya tirattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ, yo pana bhikkhu paṇḍukāmena sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ, yo pana bhikkhu paṇḍukāmassa uttariṃ ca pañcavaggiyaṃ dhammaṃ deseyya aññatra viññunā purusaviggahena pācittiyaṃ, yo pana bhikkhu anusampannassa uttariṃ manussathammaṃ āroceyya puttasmiṃ pācittiyaṃ, yo pana bhikkhu bhikkhussa dutturaṃ āpattiṃ anupasampannassa āroceyya aññatra bhikkhusammatiyā pācittiyaṃ, yo pana bhikkhu puttānaṃ gaṇanāya gaṇapeyya pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Bhūtagāmapātapariyāsāya pācittiyaṃ. Aññavādake vihesake pācittiyaṃ. Ujāgalake khīṇake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhiyyiṃ vā khojaṃ vā ajjhokāse santharitvā vā santvā petvā vā taṃ pakkamanto neva uttareyya na uttarāpeyya anāpucchaṃ vā gacchet pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santharitvā vā santvā petvā vā taṃ pakkamanto neva uttareyya na uttarāpeyya anāpucchaṃ vā gacchet pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre jānaṃ pubbukaṃ bhikkhuṃ anupubbaja seyyaṃ kappeyya yassa sambaddho pubbakassatīti so pakkamissatīti etadeva paccayaṃ karitvā aññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kuppito anupphanno saṅghikā vihārā nikkaḍḍheyya vā nikkaḍḍhāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāsakuṭiyā āhaccapādakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā anabhinijjhāyeyya vā pācittiyaṃ. Navaṃ pahārakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāva dvārakoḷassa akhalatabandhāya ālokasandhiparikammāya dvittijanassa pariyāyaṃ appaharite ṭhitena adhiṭṭhātabbaṃ. Tato ce uttariṃ appaharitepi ṭhito adhiṭṭhaheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā mattikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā pācittiyaṃ. Bhūtagāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo opadeyya pācittiyaṃ. Sammatopi ce bhikkhu atthaṅgate suriye bhikkhuniyo opadeyya. Yo pana bhikkhu bhikkhuno upassayaṃ upasampanno vā bhikkhuniyo opadeyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānā hoti bhikkhunī ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya bhāmisahetu bhikkhu bhikkhuniyo opadantīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññatakāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra pārivattikā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññatakāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sibheyya vā sibhāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ sampidāya ekadānamaggaṃ paṭipajjeyya anāvuso gāmantarampi aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo sattagāmiyo hoti maggo sāsakasammato sappaṭibhayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ sampidāya ekaṃ nāvaṃ aviruḷheyya uddhagāminiṃ vā adhogāminiyaṃ vā aññatra tiriyantarāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunīparipācitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe gihisamārambhā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekāyaho nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko āvasatappiṇḍo bhuñjitabbo tato uttariṃ bhuñjeyya pācittiyaṃ. Gaṇabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo addhānagamanasamayo nāvāviruḷhanasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kulaṃ upagataṃ pūvehi vā manthehi vā abhihātuṃ pavāreyya ākaṅkhamānena bhikkhunā dvittipattapūrā paṭiggahetabbā tato ce uttariṃ paṭiggaṇheyya pācittiyaṃ. Dvittipattapūre paṭiggahetabbā tato nihāritvā bhikkhūhi saddhiṃ saṃvivajjitabbaṃ ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu bhuttāviṃ pavārito anantarittaṃ ghātanīyā vā bhojanīyā vā khātanīyā vā bhojanīyā vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhuttāviṃ pavāritaṃ anantarittena ghātanīyā vā bhojanīyā vā abhihātuṃ pavāreyya hatha bhikkhu khātā vā bhojjā vāti jānaṃ asannānaṃ apekkho bhuttasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle ghātanīyā vā bhojanīyā vā khātanīyā vā bhojanīyā vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ ghātanīyā vā bhojanīyā vā khātanīyā vā bhojanīyā vā pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni paṇītabhojanāni seyyathīdaṃ sabbeheva paṇītaṃ telaṃ vā dubballitam mañcuṃ vā saṅgīlaṃ vāti. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni agilāno asanno atheyyaveyyānaṃ veyyāya bhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakadantabhonā pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu acelakassa vā paribbājakassa vā paribbājikāya vā sahatthā ghātanīyā vā bhojanīyā vā dadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya ehāvuso gāmaṃ vā nigamaṃ vā pindeyya pavisissāmāti tassa dāpetvā adāpetvā vā uyyojeyya gacchāvuso na me tayā saddhiṃ kathā vā nisajjā vā phāsu hoti ekasame kathā vā nisajjā vā phāsu hotīti etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabbhojane kule anupakhajja nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ rahopaṭicchāni āsane nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññatakāya bhikkhuniyā mātugāmena saddhiṃ eko ekāyaho nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantrito saṅghato samāno sataṃ bhikkhūnaṃ anāpucchā kule bhattaṃ vā pacchābhattaṃ vā kulesu cārittaṃ āpajjeyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ tattha samayo. Agilānena bhikkhunā cātumāsapaccayappavāraṇā sāditabbā aññatra punapavāraṇāya aññatra niccapavāraṇāya tato ce uttariṃ sādiyeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhuyyitthaṃ senaṃ dassanāya gaccheyya, aññatra tathārūpapaccayo āpajjeyya, bhikkhuno koci ceva paccayo senaṃ gamanāya, dvirattatirattantena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ. Tato ce uttariṃ vāsayapaccayaṃ, dvirattatirattance bhikkhu senāya vasamāno bhuyyoऽdhikaṃ balantaṃ vā senaṃ byūhaṃ vā anīkadassanaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Acerakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aggaḷipatodake pācittiyaṃ. Udake saddhamme pācittiyaṃ. Anantariye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ visampāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno visippanāpekkho jotiṃ samādaheyya vā sahampāeyya vā aññatra tathārūpapaccayo pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu orenaddhamā saṅgaheyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: diyaḍḍho māso seso gimhānanti vasānassa paṭhamo māso, iccete aḍḍhateyyamāsā, uṇhasamayo, gilānasamayo, kammasamayo, addhānaggaṇasamayo, vātavuṭṭhisamayo, ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ ādātabbaṃ, nīlaṃ vā kaṭatthaṃ vā kāsanaṃ vā. Anādā ce bhikkhu tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā sāmaṃ cīvaraṃ vikappetvā apucchādakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdinaṃ vā sūcigharaṃ vā kāyavantānaṃ vā abhinidheyya vā abhinidhāpeyya vā antamaso hassāpekkhopi, pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sapāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathāthamāni yathādhikaraṇaṃ purakkhammeyya ugghosayeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jānaṃ duṭṭhullaṃ āpattiṃ paṭicchādeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ ūnavīsativassaṃ puggalaṃ upasampādeyya, so ca puggalo anupasampanno, te ca bhikkhū gārahā, idaṃ tasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ theyyasatthena saddhiṃ saṃviddhāya ekadānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ sammiddhāya ekadānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavato desitaṃ dhammaṃ Tathā bhagavatā desitaṃ dhammaṃ ājānāmi yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyāyapi. So bhikkhu bhikkhū evamassa vacanīyo: Mā asmā evaṃ avacāma bhagavantānaṃ āpajiki, na hi satthu bhagavato bhāgānaṃ. Na hi bhagavā evaṃ vadeyya, anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca bhante paṭisevato antarāyāyapi. Abhayantaṃ so bhikkhu bhikkhū vūcamāno tatheva paggaṇheyya. So bhikkhu bhikkhū yāvadīyaṃ suṇātha bhāsitavvo, tassa paṭisekhāya yāvadīyañcesi parāsiyamāno taṃ paṭicchādeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭicchādeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāvādinaṃ bhikkhūnaṃ akaṭānudhammena akataṃ diṭṭhiṃ apanisatthena saddhiṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā sahāvāseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Sabbalūpe sopi ce evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā desitaṃ dhammaṃ ājānāmi yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyāyapi. Samanutte so bhikkhu evamassa vacanīyo: Ajjatagge mā āvuso samanuttesa evaṃ avacāma bhagavantānaṃ āpajiki, na hi satthu bhagavato bhāgānaṃ. Na hi bhagavā evaṃ vadeyya, anekapariyāyena āvuso samanuttesa antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca bhante paṭisevato antarāyāyapi. Evañca so samanutte so bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya. So samanutte so bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Ajjatagge te āvuso samanuttesa na cevāvuso bhagavā satthā apadisitabbo. Yampi caññe samanuttesa labhante bhikkhūhi saddhiṃ dvirattatirattaṃ sahaseyyaṃ, sāpi ce natthi, cālappilīpena saddhi. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathānāsetaṃ samanuttesa upalāpeyya vā upaṭṭhāpeyya vā sambhuñjeyya vā sahāvāseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Sappāṇavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya: Na tāvāhaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yāvaccaññaṃ bhikkhuṃ byattaṃ vinayadharaṃ paribhuñjāmīti, pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paribhuñjitabbaṃ paribaṇhitabbaṃ, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu pātimokkhe vasamāne evaṃ vadeyya: Kiṃ pana mehi khuddānukhuddehi sikkhāpadiṭṭhehi uddiṭṭhehi, yāvadeva kukkuccāya vihesāya vilekhāya saṃvattantīti, sikkhāpadavivaṇṇanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anavaddaṃmāsaṃ pātimokkhe adhisamāne evaṃ vadeyya: Idānīva kho ahaṃ ājānāmi, ayampi kila gāmo sotthāgato sotthāpariyāpanno anavaddaṃmāsaṃ uddesaṃ āgacchantīti. Tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū jāneyyuṃ nisinnapubbaṃ iminā bhikkhunā dvitikkanto pātimokkhe adhisamāne ko pana vādo viyyoti, na ca tassa bhikkhuno aññāṇakena mutti atthi. Yañca tattha āpattiṃ āpanno tañca yathādhammo kāretabbo, uttariṃ ca sammoho āropetabbo, tassa te āvuso alābhā, tassa te dulladdhaṃ, yaṃ tvaṃ pātimokkhe adhisamāne na sādhukaṃ aṭṭhitiko manasikarosīti, idaṃ tasmiṃ mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anatthamano pahāraṃ dadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anatthamano tālāsatthikaṃ uggireyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghādisesena ākaṅkaseyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcicca kukkuccaṃ uppaṭihāya itissa muhuttampi aphāsu bhavissatīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍanajātānaṃ kalahajātānaṃ vivādāpannānaṃ upassutiṃ tiṭṭheyya, yaṃ ime paṭisallantikaṃ sossāmīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchākhiyadhammaṃ āpajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinicchayakathāya bhaṇḍamānāya chandaṃ adatvā uṭṭhāyāsanā pakkammeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchākhiyadhammaṃ āpajjeyya, yathāsanthutaṃ bhikkhū saṅghikaṃ lābhaṃ lābhaṃ pariṇāmetīti pācittiyo. Parivūjānaṃ sāṅkhikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmāya pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu rañño khattiyassa muddhābhisesā anikkhantarājake anikkhantaratnake pubbe abhisametato indakhīlaṃ atikkāmāya pācittiyo. Paribhū ratanaṃ vā ratanasammattaṃ vā aññatra ajjhārāmā vā ajjhāvasathā vā uggaṇheyya uggaṇhāpeyya vā pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasammattaṃ vā ajjhārāme vā ajjhāvasathā vā uggaṇhetvā vā uggaṇhāpetvā vā nikkhitabbaṃ. Yassa bhavissati so harissatīti ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā vikāle gāmaṃ paviseyya aññatra tathārūpā accāyikā karaṇīyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimāyaṃ vā dantamayaṃ vā visāṇamayaṃ vā sūcigharaṃ kārāpeyya pedanakaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā aṭṭhaṅgulapādakaṃ kārayamānena aṭṭhaṅgulapādakaṃ kāretabbaṃ sugataṅgulena aññatra heṭṭhimāya aṭṭhamāya taṃ aṭṭhimāyato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tūlonaddhaṃ kārāpeyya uddālanakaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ tathīraṃ pamāṇaṃ dīghaso dve vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ tiyāthaṃ dasā vidatthi taṃ aṭṭhimāyato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Kañcupacchikachāriṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā tathīraṃ pamāṇaṃ dīghaso catasso vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ dve vidatthiyo taṃ aṭṭhimāyato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Vassikasāṭakaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā tathīraṃ pamāṇaṃ dīghaso cha vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ aṭṭhadheyā taṃ aṭṭhimāyato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacivarapamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya atirekaṃ vā chedanakaṃ pācittiyaṃ. Tatrīdhaṃ sugatassa sugatacivarapamāṇaṃ dīghaso nava vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ cha vidatthiyo idaṃ sugatassa sugatacivarapamāṇaṃ. Ratanavaggo navamo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyāni ṭhitā. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātakāya bhikkhuniyā antaragharaṃ paviseyya hatthato khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā parikkhitaṃ vā khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso āpajjiṃ asappāyaṃ paṭidesanīyaṃ. Gārayhaṃ āvuso dhammaṃ. Gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ paṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti. Tatra ce bhikkhunī vosā samārabbulūpāsitā hoti. Idha sūpaṃ tidha, etha odanaṃ detha. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī osāditabbā āvasakatā va bhikkhunī yāva bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi ce bhikkhuno na paribhāseyya taṃ bhikkhuniṃ osādituṃ āvasakatā va bhikkhunī yāva bhikkhū bhuñjantīti. Paṭidesetabbaṃ tehi bhikkhūhi gārayhaṃ āvuso āpajjimhā asappāyaṃ paṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemāti. Yāni kho pana tāni sekhasammatāni kulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekhasammatesu kulesu pubbe animantito agilāno khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā parikkhitaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhaṃ dhammaṃ āvuso āpajjiṃ Gārayhaṃ āvuso dhammaṃ. Gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ paṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsakasammatāni sappaṭibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu pubbe viharanto pubbe appaṭisaṃviditaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā ajjhārāme sahatthā parikkhitaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā Agilāno. Agilāno. Agilāno khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhaṃ dhammaṃ āvuso āpajjiṃ asappāyaṃ paṭidesanīyaṃ. Gārayhaṃ āvuso dhammaṃ. Gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ Gārayhaṃ āvuso. Gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ paṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pāṭidesanīyāni ṭhitā. Ime kho panāyasmanto sekhiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivāsessāmi ca sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ pārupissāmi ca sikkhā karaṇīyā. Suppaṭicchanno antaraghare gamissāmi ca sikkhā karaṇīyā. Suppaṭicchanno antaraghare nisīdissāmi ca sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare gamissāmi ca sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare nisīdissāmi ca sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare gamissāmi ca sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare nisīdissāmi ca sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakāya antaraghare gamissāmi ca sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakāya antaraghare nisīdissāmi ca sikkhā karaṇīyā. Na ujjagghikāya antaraghare gamissāmi ca sikkhā karaṇīyā. Na ujjagghikāya antaraghare nisīdissāmi ca sikkhā karaṇīyā. Apasatto antaraghare gamissāmi ca sikkhā karaṇīyā. Apasatto antaraghare nisīdissāmi ca sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakaṃ antaraghare gamissāmi ca sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakaṃ antaraghare nisīdissāmi ca sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacālakaṃ antaraghare gamissāmi ca sikkhā karaṇīyā. Na Na bāhuṃ. Na bāhuṃ pacchālakaṃ antaraghare nisīdi samitiṃ sikhākhariyaṃ. Na sīsapacchālakaṃ antaraghare gamissi sikhākhariyaṃ. Na sīsapacchālakaṃ antaraghare nisīdi samitiṃ sikhākhariyaṃ. Na khambhakato antaraghare gamissāmīti sikhākhariyaṃ. Na khambhakato antaraghare nisīdi samitiṃ sikhākhariyaṃ. Na ukkuṇṭito antaraghare gamissāmīti sikhākhariyaṃ. Na ukkuṇṭito antaraghare nisīdi samitiṃ sikhākhariyaṃ. Na ukkuṇṭikāya antaraghare gamissāmīti sikhākhariyaṃ. Na pallatthikāya antaraghare nisīdissāmīti sikhākhariyaṃ. Sabbe sattisārūpaṃ sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikhākhariyaṃ. Pattasañciṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikhākhariyaṃ. Sabbaṭṭhānaṃ samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikhākhariyaṃ. Sammatittikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggaṇhissāmīti sikhākhariyaṃ. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikhākhariyaṃ. Pattasañciṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikhākhariyaṃ. Sabbaṭṭhānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikhākhariyaṃ. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikhākhariyaṃ. Na sūpato uparitvā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikhākhariyaṃ. Na sūpaṃ vā bhāṇānaṃ vā odanena paṭicchādessāmi bhiyyo kammayattaṃ upādāyāti sikhākhariyaṃ. Na sūpaṃ vā odanaṃ vā gilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjissāmīti sikhākhariyaṃ. Na ujjhānaseyye parisampattaṃ olokessāmīti sikhākhariyaṃ. Nātimahantaṃ kabaḷaṃ karissāmīti sikhākhariyaṃ. Parimaṇḍalaṃ ālopaṃ karissāmīti sikhākhariyaṃ. Na anāhaṭe kavaḷe mukhadvāraṃ vilavissāmīti sikhākhariyaṃ. Na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipissāmīti sikhākhariyaṃ. Na sakavaḷena mukhena byāharissāmīti sikhākhariyaṃ. Na puṇḍukherakaṃ bhuñjissāmīti sikhākhariyaṃ. Na kabaḷāvacchedakaṃ bhuñjissāmīti sikhākhariyaṃ. Na avagaṇḍakārakaṃ bhuñjissāmīti sikhākhariyaṃ. Na hatthameduḷakaṃ bhuñjissāmīti sikhākhariyaṃ. Na sitthāvakārakaṃ bhuñjissāmīti sikhākhariyaṃ. Na jivhāmisārakaṃ bhuñjissāmīti sikhākhariyaṃ. Na cakkhucakkhukārakaṃ bhuñjissāmīti sikhākhariyaṃ. Na surusurukārakaṃ bhuñjissāmīti sikhākhariyaṃ. Na hatthanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikhākhariyaṃ. Na pattanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikhākhariyaṃ. Na oṭṭhanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikhākhariyaṃ. Na sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggahessāmīti sikhākhariyaṃ. Na sasitthikaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chaḍḍessāmīti sikhākhariyaṃ. Samatiṃ sabhojanappaṭisaṃyuttaṃ. Na chattapāṇissa agilāna saddaṃ vadissāmīti sikhākhariyaṃ. Na daṇḍapāṇissa agilāna saddaṃ vadissāmīti sikhākhariyaṃ. Na satthapāṇissa agilāna saddaṃ vadissāmīti sikhākhariyaṃ. Na āvudhapāṇissa agilāna saddaṃ vadissāmīti sikhākhariyaṃ. Na pādukāruḷhassa agilāna saddaṃ vadissāmīti sikhākhariyaṃ. Na upāhanāruḷhassa agilāna saddaṃ vadissāmīti sikhākhariyaṃ. Na yānagatassa agilāna saddaṃ vadissāmīti sikhākhariyaṃ. Na sayanagatassa agilāna saddaṃ vadissāmīti sikhākhariyaṃ. Na pallatthikāya nisinnassa agilāna saddaṃ vadissāmīti sikhākhariyaṃ. Na veṭhitasīsassa agilāna saddaṃ vadissāmīti sikhākhariyaṃ. Na ukkuṇṭitasīsassa agilāna saddaṃ vadissāmīti sikhākhariyaṃ. Na chamāyaṃ nisīditvā āsane nisinnassa agilāna saddaṃ vadissāmīti sikhākhariyaṃ. Na nīce āsane nisīditvā ucce āsane nisinnassa agilāna saddaṃ vadissāmīti sikhākhariyaṃ. Na ṭhito nisinnassa agilāna saddaṃ vadissāmīti sikhākhariyaṃ. Na pacchato gacchanto purato gacchantassa agilāna saddaṃ vadissāmīti sikhākhariyaṃ. Na upapatthena gacchanto patthen gacchantassa agilāna saddaṃ vadissāmīti sikhākhariyaṃ. Soḷasadhammadesanā paṭisaṃyuttaṃ. Na ṭhito agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā karissāmīti sikhākhariyaṃ. Na harite agilāno uccāraṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikhākhariyaṃ. Na udake agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikhākhariyaṃ. Tayo pakiṇṇakaṃ. Uddiṭṭhakosamanto sekhiyā dhammā tathāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sekhiyā niṭṭhitaṃ. Ime kho panāyasmanto satta adhikaraṇasamathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannappamāṇānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya sammukhavinayo dātabbo, sativinayo dātabbo, amūḷhavinayo dātabbo, paṭiññātakaraṇaṃ yebhuyyasikā, tassa pāpiyyasikā, tiṇavatthārakoti. Uddiṭṭhakosamanto satta adhikaraṇasamathā dhammā tathāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Satta adhikaraṇasamathā niṭṭhitaṃ. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ, uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā, uddiṭṭhā 13 saṅghādisesā dhammā, uddiṭṭhā dve aniyatā dhammā, uddiṭṭhā tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā dvenavuti pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā cattāro pāṭidesanīyā dhammā, uddiṭṭhā sekhiyā dhammā, uddiṭṭhā satta adhikaraṇasamathā dhammā. Etagantassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi avivadamānehi sikkhitabbanti. Bhikkhupātimokkhaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu.